Posinikira kuti chuma chili muntaka komanso unduna wa za ulimi mdziko muno kulimbikitsa kuti nzika zake zichita ulimi wakasakaniza, ulimi osiyanasiyana, ulimi umene timakhala kubweretsa mbewu zosiyanasiyana kamba koza masamba, tomato, anyezi kuzibweretsa pamodzi ndi kuchita ulimi. Mtsiku la lero tinali tikuyenda muno mu mzinda wa Lilongwe kuchokera kuno ku area 36 Katantha. Ndinachita chidyo amene nakumana ndi mkulu wina amene tinampeza akuchita ulimi wakasakaniza amene. So ife tinachita kuti chinthu cha mtengo wapatali kuti ticheze nawo. Mwa nthawi zonse ine zina langa ndi mulimi ozitsata chiyanjano chipande chere. Tikulandireni munthu mkulu. Tathokoza kwambiri kuti takupezani. Mukuoneka kuti mukugwira ntchito yotamandika kwambiri. Bwanji titayimako chapa kuti mwina amene akutionera aone kuti kodi mkulu ili tampezadi akulima. Mwina amalawi kufuna atakuziwani kuti zina ndani? Ine dzina ndine Lefison Ndawala. Amene ndimakhalira konkuno ku 36 kwa Chiponda. Ya takupezani mukuchita ulimi wakasakaniza umene kweni cheni imene wapangisa kuti muyambe kuchita ulimi umene wakasakaniza ndi chani? Kweni chinandipangisa ulimi wakasakaniza ndi kuona malo mmene mwalili ndi ochepa. Ndi akakhala ochepa mafunika kuyika mbewu zosiyanasiyana pa malo amodzi. Yes. Ndithudite. Ya ulimi umene mmachitawo mmapindula nawo motani kapena mwina mmangu ulimchita ulimi ndi kumapeza kuti mwina mungoja ku nyumba kapena mmachita mukalima yonje mmagulisa kuti anthu ena akamathandizira kupyolera mu ntchito zimene mukugwirazi? Kweni ulimi umenewu ndi woti uzithandizira pa khomo kumbali ya chakudya ndi zikachuluka zokololazo mwawena amabwera kudzagula mwa pang'ono choncho. Padakali pano ulimi wanu umene mwafikira anthu ochuluka bwanji amene amabwera kudzagula kuti mukhozaona kuti ndathandiza kumina audience anthu ochuluka bwanji kweni amene mukhozaona kuti ndikaita ulimi wangawo mwina pa sabata kapena mwina pa siku pamathabwera anthu ochuluka bwanji kudzagula mbewu zimene? Pa tsiku pamabwera ndithu anthu ochuluka ndithu mozungulira ngati Chiponda ino ndithu ena amachokanso kutsidya kwa Katantha amabweranso pompano kufuna ndiwo chifukwa azindikira ndithu kuti ndiwo panopa zimapezeka. Inu simuchita nawo zodulisa ifata ndamva kuti mmisika muzikudula kwambiri ndiwo so mufuna kuti amabwera anthu alaundi kunoko mwina kapena mmatha kungochita za pachibale. Zimenezi kuno ngati kudimba zimachipirapo kusiyana ndi kumisika chifukwa kumisika nanga si anthu oti amakaoda ndiye kuno tilibe mbewu zolikoza kuonesa timangowagulisa kuti ziwathandize kuti iwo akache ndo zimenezi ndithu. Tene kuti mwina skulu yanu munafika nayo bado mwina chifukwa chapita ku skulu imene munalinganiza zoti yayi kumene ndisita ulimi wakasakaniza kapena basi munangogona basi ndikulingalira kuona kuti yayi ndibachita ako ndikhoza kukwanisa? Kumbali ya skulu yanga ndinaphunzira ndithu pang'ono ndinalikiza ku standard 8 yakale ija tili ndi president oyamba akale aja standard 8. Dr. Hastings Kamuzubana. Skulu imene nthawi imeneyo ulimi unalikonso? Nthawi imeneyo ulimi unalipo ndithu. Chifukwa chake ku sukulu kuti maphunziraso za agriculture. Chifukwa chake pano chimumbuntima chinaliponso choti ndizikita monga mmene timachitira ku sukulu nthawi imeneyo. Okay. Tikaona chimanga chikuonesa kuti mmatira ferereza masambaso amene funa ferereza nthawi yake kutionanso pene muli tomato menemu zimezi sizima ndine kuti mankhwala amene mmatira ngati ferereza sizimapanga affect mbewu zinazo? Pamene papo mankhwala amene timazatira zikamakhala ngati kuti zamba kumachewa chifukwa masamba amakhala ngati kuti amayitananso kuti zirombo timbozi tija ndiye timazatira mankhwala kuti zisajewe. Ndiye kuti zikule bwino timachulutsa manyowa pansipo kuti mbewu iliyonse izikhala kuti ili kudya mbewu. Mmene tikupita kumapelepere kwa programu mwina nkutheka kuti anthu amene akutionera padakali pano muli zina zakuti mukhoza kuwayankhula makamaka achinyamata amene padakali pano akuchita maphunziro awo mdziko muno masukulu zosiyanasiyana zawo kachenjede. Taonako kuli skulu ya Bunda imene maphunzitsanso makamaka imalimbikitsa achinyamata kuti azichita ulimi umene wakasakaniza. Koma amapeza kuti anyamata kabwera umene kuja mwina kukhala ndi chili mwina ayambe kulima mafamu awo kusegula mafamu awo zikwavuta achinyamata mungawalangize motani? Anyamata amene ali ku sukulu woti mwina anachitako bwino ali ku Bunda College woti amachita za ulimi asamadzionere pansi chifukwa ulimi ndi umene umatithandiza kwambiri m'Malawi mwathu muno. Komanso ndi mbewu zimene zoti kumbali ya chakudya zimatithandizanso kwambiri. Mufuna mwauza achinyamata padakali pano kuti mulimi muli phindu ndithu? Apapa ndizoona kuti mulimi muli phindu chifukwa mumapezeka chakudya ngakhalenso mukagulisa mumapezanso ndalama momwemo. Pakakhala malo okulirapo kuti muchite ndithu malo okulira kwambiri mumapezamo ndalama. Chabwino mmene timaliza programu yathu amene akutionera padakali pano kamba makamaka adindo eni yake mabungwe osiyanasiyana ngakhala anzathu amene akunduna wa zaulimi mwina
kuteka kuti mundiki nake machita business mukamapanga ulimi wanu zimakukhuza ndithu kuti koma atandithandiza kumbali imwe yanikhoza kufikira anthu ochulukirako mmene mwakambirana kuti padakali pano ulimi wanu mangofikira anthu amwe akatantha momwe muno simutuluka nawo kunja munga apemphe motani kuti akuthandizeni motani. Makavuto limene timakumana nalo nangasi ndi malo ochepa ndiye pamafunika mwina fertilizer komanso mankhwala opopera mbewu zimenezi kuti mwina zizikula bwino. Kuti akhala ngati kuti pali mabungwe othandiza akhoza kuthandizirapo mbali ya fertilizer ndi mankhwala kuti mwina mwake mbewu zikhoza machita bwino. Tikuthokozeni ife kuti munalola kuti tichezane mu program imene. Zikomo kwambiri. Iya imene munso ndimene amalizira kuyeza ndi mkulu amene akumana naye muno mu mzinda wa Lilongwe makamaka kuno ku area 36. Kwa ukulu afotokozako kufunika kwa zakudya zosiyana-siyana zimene amalawi akuyenera kukhala komanso kuchita ulimi umenewu moyikirapo mtima mosatengera kuti ipo tenga kuti mwina muno ndi town kuti sitingakwanise kuchita ulimi umenewu. Ino amene ndi malo ochepa osiyana-siyana pang'ono ocheperako pang'ono muliso ndi nthawi yotheka kuti mukhoza kuchita ulimi umenewu. Kwa ukulu kuthandize nzika zeni yake ino amene mukuchita ulimi umenewu komanso kongochepe kamene muzipeza mukuchokera mu ulimi umenewu kazikhala kuthandizani ino afotokozako kwa ukulu kamba za achinyamata amene muli ku skulu zawo kachenjede padakali pano ku skulu kumpita koma muonesa kuti achinyamata ambiri akabwera mmuzi mazoso mukusowanso zochita kumana kuti mesa ku skulu munapita kukaphunzira kuti za ulimi zimenezo mwati koma ine napita ku skulu so ndi degree singakhale sondotenga khaso kumakalima siku lalero atilengezako kuti tizikwanisa ndithu kuti tikabwera ku skulu kumeneku tizichitapo ulimi osiyana-siyana umene kamba kwa ukulu alimbikisako kuna kuti mulimi umene muli phindu ndithu anthu akumapezako kanga chebe kupyolera mulimi umenewu komanso apempha kwa adindo eni ake ino amene muli amabungwe osiyana-siyana aboma komanso ndi makampani osiyana-siyana kuti mkulu amene mukhoza kumuthandiza mu zinthu zina ndi zina kuti ulimi wake upitirire patali. Kwa ukulu akambakonso zokhuza ndi malo kuti munthu athandiza ndi malo ndithu akhoza kupeza kuti ulimi umenewu akufikira anthu ochuluka kwambiri mazana kuti akuthandizekanso kupyolera mu ulimi umene mkulu amene akuchita. Ine zina langa ndi mulimi ozisara chiyanjano chipande chere tikupemphera kuti bwanji muzakhale pomwepo msiku lina amene zakhalenso tibwera ndi program ina ngati umene padakali pano pitirizani kuona ma program osatira.